isi ekhe jong si ke choklim jipuji bulu tangte tangka maha jakong horang lapen kur cetok lok chot ke chok lim lo mate pleng lim lo pu ili jipu damun e lasi ili tuma kheita ke chok lim khei pu kachipu unji ke elami kita kang chu helo ili tuma jutang jubat pingdeng sumpot chan piglo puneli thekdam long lo bonsita ili tuma lama bang kaprek alam the ke paju pom dopik lapen ardi ki pipe ason ben ajok imena alama bang vir bom ason sinili thekdam long lo lasinon Karbi alam birti nangji lapen pechanang jipu mathadam lapen government pen sitame university angding an sitame Karbi alam pangcho nangji lapen Karbi alo thanbang aphan sitame Karbi alam Charlie lo lapen hektuang thek dorangji lake isi recognized university si piun chodji Karbi lo thanbang teklemji ninghanga tuman isi thedunga berta ga medo non ke government penta regional alam si pathe tanglo lasi ml da 12 tang dengan dulu tason si degree ta dolo la pendo app government school primary pen chenglok ha degree andame akenang dopo Dibrugarh University ki parlo Center for Studies in Language Difu Center pen abat dong mukak pen jengkha arota impulo admission si tame pi bomlo lapen pai ni phai kretrok si pen lote locations tame pangcheng bo class ke doji lake arutin abhomti lapen bhomkuru ani envelji admission ke long ji adim lake LST College of Studies dokmoka lapen Bamonpo College jengkha long